Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesempatan untuk kita bertemu kembali dalam sesi memperbaiki bacaan solat. Sebelum ni kita telah menjelaskan mengenai tata cara membaca tahiyat awal dengan betul. Kerana seperti yang telah dijelaskan awal dan juga duduk tahiyat awal, hukumnya adalah sunnat muakkadah. Sangat-sangat digalakkan kita lakukan dengan betul, dengan baik. Dan seberapa banyak yang boleh jangan kita tinggalkan duduk tahiyat awal dan juga bacaannya. Pada hari ini insya-Allah kita akan pergi selanjutnya kepada tata cara membaca tahiyat akhir. Seperti yang telah dijelaskan, dalam tahiyat akhir ada 3 rukun. 1 rukun fa'li, 2 rukun qauli. Bila mana apa saja dihukumkan sebagai rukun, maka di situ kita perlu memberikan tumpuan agar jangan sampai kita tersilap, jangan sampai kita leka, jangan sampai kita sambil lewa. Hendaklah kita lakukan dengan betul-betul, kerana apa-apa saja yang rukun, ia akan menjejas sah ataupun tidaknya solat kita. Ya? Jadi ketiga-tiga rukun tersebut, pertama duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir, maaf. Apa sekalipun naklah kita mengakhiri solat kita dengan keadaan duduk. Itu bila mana kita lakukan solat secara sempurna. Itu berbeza dengan masalah ketika kita solat dalam keadaan tak boleh duduk. Itu lain masalahnya. Tapi selama mana kita lakukan solat secara sempurna, maka wajiblah kita mengakhiri solat kita dalam keadaan duduk. Duduknya rukun atau wajib. Adapun cara duduknya kita boleh pilih. Mana yang sesuai dengan kita atau mana yang lebih selesa bagi kita dalam ibadah solat kita. Rukun yang kedua, rukun qauli. Yang pertama iaitu bacaan tahiyat akhir, dan kedua selawat atas Nabi. So begitulah ketiga-tiga rukun yang ada pada tahiyat akhir. Tanpa kita membuang waktu, mari kita perhatikan bacaan tahiyat akhir. Sebelum ni tahiyat awal kita telah menjelaskan daripada mulanya, maka kita berakhir pada Allahumma salli ala Muhammad. Di situ kita akhiri tahiyat awal kita. Adapun tahiyat akhir daripada awal sampailah kepada penghujungnya, sampailah kepada akhirnya. Nah, sekali lagi kita akan sama-sama membaca permulaan tahiyat akhir yang sebenarnya sama dengan tahiyat awal, kemudian baru kita sambung yang lain. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala
ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Begitulah bacaan tahiyat akhir rangkapan yang pertama. Berarti rukunnya berakhir di sini. Itu pada Allahumma salli ala Muhammad. Daripada atas sampai ke sini, hukum bacaannya adalah rukun. Disama macam tahiyat awal. Cuma seperti yang mana yang diterangkan tadi, kalau tahiyat awal hukumnya bacaan tahiyat ini sunat. Tapi dalam tahiyat akhir rukunnya sampai di sini. Adapun selanjutnya hukumnya adalah sunat. Mari kita perhatikan sambungan daripada bacaan tahiyat akhir ini, itulah yang dinamakan sebagai selawat Ibrahimiyah. Ibrahimiyah. Apa maksud daripada selawat Ibrahimiyah? Yang mana dalam selawat ini kita tidak hanya berselawat ke atas junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita juga turut berselawat ke atas bapa sekalian Nabi dan Rasul, iaitu Nabi Allah Ibrahim. Kerana Nabi Allah Ibrahim juga merupakan antara nabi-nabi yang dimuliakan oleh Allah. Itu sebabnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengamalkan atau berselawat ke atas Nabi Ibrahim di dalam ibadah salat yang kita namakan sebagai bacaan tahiyat akhir. Ya? Jadi perhatikan bacaannya. Daripada kita berhenti pada Allahumma salli ala Muhammad wa ala huruf ala la dipanjangkan ali. Perhatikan sini ala huruf a, sini ali. Satu ala, satu ali. So jangan silap. Ya? Meskipun bacaan selawat Ibrahimiyah di dalam tahiyat akhir hukum dia adalah sunat, bila mana kita pilih untuk membacanya, maka wajib kita baca dengan betul. Ya? Sini ala, ya? Wa ala, kemudian ali, ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama huruf kaf ma panjang, kama sallaita. Sallaita bukan salaita tapi sallaita, huruf sad digandingkan bunyinya dengan lam salla. Jadi solla. Kemudian lam pula digandingkan dengan ya mati jadi sollai. Sollaita. Ujungnya huruf ta. Kama sollaita. Ta tak dibaca panjang. Ala. Sama juga macam ala tadi. Ibrahim. Huruf i sama ba digandingkan ro, bukan ra, tapi ro, hi, huruf ha. Muhammad, huruf ha. Ibrahim, huruf ha tebal. Ya. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali
ali. Ya, wa ala ali Ibrahim. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Macam tu. Ya. Kemudian sambungannya wabarik. Ba-nya dibaca panjang, rik. Huruf kaf tipis. Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Seperti yang telah dijelaskan, ya, Muhammad. Mim, ha bersabdu dengan huruf mim. Mim sabdu, hendaklah didengungkan atau diliritkan. Muhammad, dan mat tak ada bacaan panjang. Salah kalau kita baca Muhammad. So jangan kaitkan nasyid ke, qasidah ke, ya, dengan bacaan di dalam solat. Sama sekali tak boleh. Ini bukan qasidah. Qasidah memang boleh. Yang boleh kita panjangkan, yang tak seharus dipanjang pun lantaklah. Kalau qasidah ke, nasyid ke. Tapi dalam urusan ibadah itu tak boleh kita ikut rasa dan suka memanjangkan bacaan yang tak seharusnya dibaca panjang. Jadi wa ala ali Muhammad. Bukan kalau macam dekat nasyid wa ala ali Muhammad. Dan boleh mad, boleh. Tapi dalam bacaan ibadah itu tak boleh kita panjangkan ikut suka hati kita. Kemudian sambungannya kama barakta ba. Ya, ba panjang, rukaf. Kama barakta ala Ibrahim. Ya, Ibrahim wa ala ali, sini ala, sini ali Ibrahim. Fil huruf fa sama lam, fil, kemudian bukan alamin. Fil huruf fil dibaca panjang nya. Lami, la tak dibaca panjang. Mi dipanjang 2 harakat. Fil alamina. Innaka bukan innaka tapi huruf i. Innaka hamidum, ya, ha huruf ha. Mi panjang, dum hamidum, kemudian didengungkan, ya. Di sini ada sabdu sebenarnya. Hamidum majid, jid dibaca panjang. Dan di sini ada sedikit penerangan tentang bacaan tahiyat akhir ini. Dari segi wakaf, di mana kita perlu berhenti. Yang lain tak ada masalah sangat. Cuma hatta dekat dalam tulisan di sini, kita lihat wakafnya pada wa ala ali Ibrahim. Di sini dan disuruh kita berhenti. Sebenarnya kalau ikut bacaan yang betul, bacaannya tak berhenti di sini. Yang bacaan yang betul wa ala ali Ibrahim fil alamin. Yang wa ala ali Ibrahim fil alamin. Baru kita berhenti. Dari segi
makna. Ini lebih bertepatan berbanding kita berhenti pada wa ala ali Ibrahim, kemudian fil alamina innaka Hamidum Majid. Sebab kalau kita baca dengan wa ala ali Ibrahim, maka artinya seperti mana engkau telah memberkati ke atas keluarga Nabi Ibrahim. Kemudian fil alamin, di dalam alam ini sesungguhnya engkau ya Allah adalah maha terpuji dan maha mulia. Ya? Tapi kalau ikut seperti mana yang dikatakan bacaan yang betul tahiyat akhir, wakafnya adalah pada wa ala ali Ibrahim fil alamin. Iaitu seperti mana engkau telah memberkati ke atas keluarga Nabi Ibrahim di alam ini. Ya? Pada seluruh alam. Kemudian baru kita baca innaka Hamidum Majid. Sebab dari segi bacaan nahu atau hukum nahu, grammarnya, huruf inna ini bila mana dia berada di tengah-tengah, bacaannya menjadi anna. Tapi bila mana dia dibaca pada permulaan ayat, dia menjadi inna. Itu dari segi hukum nahu yang betul. Sebab tu kalau kita baca fil alamina innaka, itu kurang tepat. Ya, sebab inna dia permulaan ayat. Ya, yang betul wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini kalau kita perhatikan Al-Quran selalu macam tu. Penghujungnya innallaha sami'un alim. Selalunya ia menjadi inna menjadi permulaan ayat. Ya? Jadi begitulah mengenai bacaan tahiyat akhir. Mari kita perhatikan sekali lagi. Ingat, bacaan tahiyat akhir, bacaannya adalah rukun. Di mana rukun kita mesti baca betul-betul. Tak boleh silap. Tak boleh silap. Tak boleh kata dah 40 tahun pun kita masih silap. Tak boleh. Dah 30 tahun pun kita masih silap. Tak boleh. Itu tak boleh diterima kalau kita berterus-terusan silap. Baru-baru kita belajar, kita silap, okey. Kita boleh katakan Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Tapi kalau dah sampai 40 tahun buat silap, jadi kita jawablah sendiri. Saya perhatikan bacaan tahiyat akhir. Dikatakan bacaan tahiyat akhir rukun, tapi rukun dia hanya berhenti pada wa ala ali Muhammad. Itu rukun. Adapun sambungannya, maka itu sunat. Ya? Dengan pengetahuan ini, sekiranya kita berada dalam situasi-situasi yang darurat, kita perlu cepat, ya? Jadi kita boleh berhenti bacaan tahiyat akhir kita pada wa ala ali Muhammad. Cukup. Ya? Sebab kita dah pun mencukupkan rukunnya. Ya? Nah, perhatikan sekali lagi. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan bukan ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna anna nun sabdu mim sabdu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Atau seperti yang telah dijelaskan pada bahagian pertama, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh pun boleh. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad. Sini berhentinya bacaan tahiyat akhir yang rukun. Dan kalau yang selanjutnya adalah sunnah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Jadi begitulah tata cara kita membaca tahiyat, baik yang awal, baik yang akhir, dan yang bagian rukun, dan yang akhir yang bagian sunnah. Dan jadi perhatikan. Dan ada satu lagi isu yang ingin saya terangkan dalam bacaan tahiyat ini tentang lafaz Sayyidina. Dan lafaz Sayyidina ini maksudnya apakah dalam bacaan tahiyat akhir ada bacaan Sayyidina? Jadi ini memang menjadi khilaf di kalangan ulama. Khilaf berarti ada sebagian ulama mengatakan dalam tahiyat akhir tak ada sebutan Sayyidina. Sebagian ulama mengatakan dalam bacaan tahiyat akhir boleh kita sebut dengan Sayyidina. Yang satu kata tak boleh, berarti larangan. Yang satu kata boleh, berarti mubah saja. Cuma seperti yang dikatakan tadi, ulama-ulama yang mengatakan tak boleh kita datangkan bacaan Sayyidina dalam tahiyat akhir. Alasan mereka, bacaan tahiyat pertama sekali ia merupakan bacaan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana dalam satu riwayat, para sahabat mengatakan sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan atau mengajarkan kepada kami bacaan tasyahud seperti mana beliau mengajar kepada kami Al-Quran. Jadi kata para ulama ini, tahiyat akhir ada sama tarafnya dengan Al-Quran. Sebab tu kita kena baca betul-betul. Dan kedua, Al-Quran tak boleh ditambah walaupun satu huruf, walaupun dikurangkan satu huruf. Ini semua telah disepakati oleh ulama tentang Al-Quran. Jadi bila mana dikatakan bacaan tahiyat akhir sama tarafnya dengan Al-Quran, berarti sama juga. Kata mereka tak boleh ditambah walaupun satu kalimat, walaupun satu huruf sekalipun. Kerana bacaan asal yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada bacaan Sayyidina. Tambahan Sayyidina ini datang kemudian. Pada zaman sahabat pun tak ada. Dia datang pada zaman-zaman terkemudian. Bila mana ada ulama-ulama mengatakan alasan mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bukan orang sembarangan. Dia adalah seorang nabi, dia seorang rasul. Mana boleh kita hanya menyebut namanya hanya dengan nama Muhammad saja.
Macam kita panggil orang-orang lain yang bernama Muhammad. Padahal dia Nabi, dia Rasul. Sebab tu dia layak untuk kita gelar atau meletakkan gelaran Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad berarti tuan kita. Berarti kita memuliakan tuan kita Muhammad. Namun seperti mana yang dikatakan tadi, ini hanya menggunakan hukum akal saja. Jadi terserah kita. Kalau bagi saya adalah lebih baik untuk kita tidak mendatangkan atau menambah lafaz Sayyidina dalam tahiyat, kerana berdasarkan riwayat tadi yang telah diterangkan bahawa bacaan tahiyat dia sama taraf dengan Al-Quran, berarti tak boleh ditokok tambah. Tapi luar daripada solat, luar daripada bacaan tahiyat, kita nak sebut Sayyidina Muhammad ke Habibina ke Maulana ke, itu tak ada masalah. Ya, kalau luar daripada solat, luar daripada bacaan tahiyat, bila mana kita berselawat, kita selawat dengan Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad, itu tak ada masalah. Tapi kalau bacaan tahiyat, sebaik-baiknya kita baca mengikut bacaan yang diajarkan oleh Nabi SAW, itulah yang lebih baik. Tapi kalau kita lebih cenderung kepada hujah-hujah ulama yang mengatakan kenapa tidak, apa salahnya kalau kita sebut Sayyidina, itu terserahlah. Itu terserah. Kita tu tak boleh kita nak paksa sesiapa. Jadi begitulah tentang kesimpulan bacaan tahiyat akhir ini. Semoga kita dapat bermanfaat, kita baca dengan betul. Seperti mana yang dikatakan tadi, sekali lagi saya simpulkan tentang bacaan tahiyat ini. Tahiyat ada dua, tahiyat awal dan tahiyat akhir. Kalau tahiyat awal, hukum dia sunat, duduknya sunat, bacaan dia sunat. Sunat muakkadah, bukan sunat biasa. Sangat-sangat digalakkan agar jangan kita tinggalkan. Bahkan Nabi SAW mengajarkan kalau kita tertinggal tahiyat awal, kita boleh recover balik kita punya pahala itu dengan melakukan sujud sahwi. Kemudian ada pun tahiyat akhir. Tahiyat akhir hukumnya adalah rukun. Duduknya rukun, bacaannya rukun, dan selawat sampai kepada Allahumma salli ala Muhammad, itu rukun. Jadi ada pun sambungannya, wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sampai akhirnya, itu hukumnya adalah sunnat. Seperti mana yang dikatakan tadi, kalau kita dalam keadaan terpaksa cepat, tak ada masa yang panjang, waktu kerja ke, waktu tugas ke, kita boleh saja membaca tahiyat akhir kita sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian kita salam. Nah, bahagian terakhir adalah bacaan salam. Seperti dikatakan oleh sebagian ulama, ni pun ada khilaf juga. Salam ni, salam kanan, hukum dia wajib. Salam kiri, hukum dia sunat. Yang kanan wajib, yang kiri sunat. Jadi maksudnya kalau sekiranya kalau kita salat, kita salam assalamualaikum warahmatullahi, kanan saja, kemudian kiri kita tak salam, itu kata mereka tetap sah. Tetap sah. Atau mengikut sebagian ulama pula, kata mereka kanan dan kiri wajib. Jadi sebagian ulama kata kanan wajib, kiri tak wajib. Sebagian ulama mengatakan salam kanan, salam kiri wajib. Pandangan ketiga pula mengatakan ikut niat kita. Kalau daripada awal lagi kita telah
berniat kita akan mengakhiri solat kita dengan salam kiri, baru solat kita habis. Jadi maka kanan dan kiri menjadi wajib. Tapi kalau sekiranya kita dalam niat kita meniatkan kita akan mengakhiri solat kita dengan salam kanan, kemudian kiri hukum ni hanya sunat, kita dah niat macam tu, jadi tak ada masalah. Tak ada masalah. Masalah timbul bila mana misal kata kita dalam solat tu tiba-tiba nak sampai mentut kita. Jadi kalau sekiranya dari awal lagi kita dah berpegang kepada kefahaman yang salam kanan, salam kiri adalah wajib, kalau sekiranya kita salam kanan lepas tu kita berdebus dan solat kita batal, kita kena buat semua balik. Tapi kalau kita yang berpegang dengan keyakinan bahawa salam kanan saja yang wajib, salam kiri tambahan, yang kita akan komplitkan kita punya solat dengan salam kanan, dan bila mana kita salam kanan saja, tak sempat nak salam kiri, kita dah berdebus, solat kita sah. Okay? So, begitulah tentang masalah salam ni. Kita ingat mudah. Kita ingat ia satu perkara yang mudah. Tapi sebenarnya di sebalik itu ada isu-isu yang mungkin jarang dibincangkan. Jadi begitulah tentang perihal hukum salam. Tata cara membaca salam. Okay. Ada macam-macam cerita juga. Ada yang katakan kita mula salam dengan kita gerak saja ke kanan, Assalamualaikum warahmatullahi. Ada yang katakan gerak dulu ke kanan baru kasih salam, Assalamualaikum warahmatullahi. So ini pun isu sebenarnya tak ada dalam bab rukun, tak ada dalam bab sunnat tentang nak toleh dulu ke, nak salam dulu ke, tapi ia ada pada bab adab. Adab ni kita buat pun okey, tak buat pun okey. Jadi kesimpulannya terserah. Yang kita nak salam macam ni, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Atau kita nak toleh kanan dulu, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi pun okey. Jangan jadikan perkara yang remeh ni sebagai satu isu yang besar. Ini semua masalah khilafiyah namanya. Khilafiyah maknanya di antara ulama ada perselisihan dalam isu ini. Kemudian apa sekalipun hampir semua ulama mengatakan salam adalah antara rukun solat, rukun bacaan. Berarti kita mesti be careful sebut dengan betul. Sebutan Assalamualaikum ni huruf A. La-nya panjang. Panjangnya 2 harakat saja. Assalamu alaikum. Huruf A, bukan alaikum. Bukan alaikum. Jadi Assalamu alaikum warahmatullah. Paling tidak. Bukan rah. Warahmatullah. Allahnya boleh kita tarik panjang. Tapi la itu hanya 2 harakat saja. Ini pun kita lihat banyak orang buat silap. Assalamualaikum. Itu silap. Dia 2 harakat saja. Assalamualaikum warahmatullah.
Dan kata ulama, yang rukun hanya assalamualaikum. Tambahan warahmatullah dan tambahan wabarakatuh, itu semua sunnah. Ya, paling tidak assalamualaikum macam tu. Itu rukun dia. Kalau kita tambah lagi bagus. Assalamualaikum warahmatullah. Itu boleh panjang. Tapi lalu harakat saja. Assalamualaikum warahmatullah. Allahnya boleh panjang. Itu sesuai dengan hukum tajwid. Jadi begitulah tentang masalah memberi salam. Saya simpulkan sekali lagi tentang isu salam ni. Dari segi hukum, ada ulama mengatakan salam kanan kiri sunat. Ada ulama mengatakan salam kanan salam kiri pun rukun, berarti wajib. Ada ulama mengatakan ikut niat. Kalau niat kita nak mengakhiri solat kita dengan salam kanan, maka salam kiri hukum dia sunat. Kalau kita dah daripada awal lagi niat kita nak mengakhiri solat kita dengan salam kiri, maka salam kanan dan kiri menjadi rukun, menjadi wajib. Ini seperti mana yang dikatakan tadi, isu bila mana kita terpaksa nak batalkan solat kita, misalnya kata nak terkentut. Kalau kita daripada awal lagi dah niat bahawa solat kita berakhir dengan salam kanan dan juga kiri, maka kalau sebelum kita salam kiri kita dah terkentut, maka solat kita batal. Daripada awal lagi kita dah berkeyakinan bahawa kita mengakhiri solat kita dengan salam kanan. Adapun solat kiri, ekstra, tambahan. Jadi kalau lepas salam kanan terus kita terkentut, actually kita dah settle dah. Kita sudah pun keluar daripada solat. Dan dalam sebuah hadis Nabi SAW mengatakan, miftahus salah at-takbir. Berarti pembukaan solat adalah dengan takbiratul ihram. Dan kemudian akhirnya adalah dengan salam. Berarti kita tak boleh mengakhiri solat kita in what kind of situation sekalipun, melainkan mesti dengan salam. Sama ada kita telah sempurnakan solat kita ataupun belum sempurna. Misal kata waktu berdiri kita terbatal, jangan terus keluar macam tu. Berdasarkan hadis tadi, permulaan salat adalah dengan takbir, akhirnya atau penutupnya adalah dengan salam. Berarti walaupun sekiranya kita batal, kita mesti mengakhiri solat kita tetap dengan salam. Misal kata waktu berdiri kita terbatal, salam dulu, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, baru kita keluar. Atau dalam keadaan rukuk kita terbatal, kita bangun, kemudian kita salam kanan, salam kiri, baru kita keluar. Jadi apa sekalipun, sama ada solat kita sempurna ataupun tidak, kita mesti mengakhiri solat kita dalam keadaan salam. Jadi begitulah para pelajar sekalian, insyaAllah penerangan dan penjelasan mengenai bab bacaan tahiyat ini, mudah-mudahan kita semua dapat memahaminya dan juga isu-isu yang berkaitan dengannya, sehingga kita bertemu lagi dalam sesi yang selanjutnya. Berarti dengan ini kita telah selesai keseluruhan daripada tuntunan, bimbingan, panduan, bacaan solat. Daripada awal dulu kita telah jelaskan daripada niat sampai kepada takbiratul ihram. Dalam video-video yang sebelumnya sila ikuti. Jangan lupa subscribe video channel YouTube channel saya agar memudahkan bagi anda untuk mengikuti panduan-panduan atau video-video yang lain. Dan begitu pun juga dengan video-video yang akan datang. Kalau anda subscribe YouTube channel saya, setiap kali kalau saya post atau saya ada video yang baru, anda akan mendapatkan notification dia. Di satu anda tahu ada satu pelajaran baru. Dan insyaAllah sesudah ini kita akan mulakan kelas-kelas online. Saya kelas tafsir, kelas fiqah.
Lepas ni semua ni akan dimulakan sebab kita tak boleh nak tunggu bila berakhirnya COVID-19 ni tadi. Entah bila. Jadi sebab tu saya insyaAllah lepas daripada ini kita akan mulakan semua kelas-kelas. Baik yang sebelum ni yang saya sampaikan di masjid-masjid. Hari Selasa, hari Khamis akan kita sampaikan melalui online. Jadi jangan lupa sekali lagi subscribe YouTube channel saya dengan menekan butang subscribe yang ada di bawah sana. Sekian dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.